A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu ma yasihhu. Bayanu ma yasihhu minan nasyatil abdi lil ibadati bisababi ru'yatil khalqi wa ma la yasihhu. Ini menyatakan barang yang betul, yang sahlah. Nyata barang tersebut daripada rindu seorang hamba untuk beribadah dengan sebab melihat orang lain, melihat makhluk beribadah, dan barang-barang yang tidak patut, tidak sah. Inoe nyata toh nyang jeuet galak ateueh keuibadat gob sehingga keuibadat geutanyoe lantaran takalon gob ibadat. Toh nyang hana sah. Dan takalon gob ibadat, tanyoe galak, tapi bèk peubuet. Nyan karena ria. Jadi nyang peureulèe peugah, takalon ibadat ureueng laén mempengaruh geutanyoe. Na nyang göt, na nyang hana göt. Na yasihhu, na la yasihhu. Meunyoe göt, berarti nyan kon ria. Meunyoe hana göt, berarti nyan ria. Jadi, karena tanyoe ban galak ibadat, tanyoe peugalak, pun lagi gob. Nyan bèk dipike droe ka ria laju, kon cit. Nyang dipike droe pih ka beutôi laju, nyang pike cit. Dipertimbangkan, nyan céng, ha. Céng. Peunyata ma watèe geubayan isyat. Geupeunyata rindu nyang teuh, rindu sidroe-droe hamba keu ibadat ureueng laén teuh nyang sah dan teuh nyang hana sah. Sinoe geupeunyata. I'lam, ketahui lé mu bahwa sungguh sidroe ureueng agam, anna rajula qad yabitu ma'al qaumi fi maudhi'in fayaqumuna litahajjud. Aw yaqumu ba'dhum fayusalluna laila kullahu aw ba'dahu, wa huwa mimman yaqumu fi baitihi sa'atan qaribatan. Fa idza ra'ahum inba'atha nasyatuhu lil muwafaqah hatta yazida ala ma kana i'tada. Aw yusalli ma'a annahu kana la ya'tadu salata bil laili aslan. Wa kadzalika qad yaqa'u fi maudhi'in yasumu fi ahlul maudhi' fayanba'ithu lahu nasyatun fi shaumi walau lahum lamma ba'atha hadza nasyatu. Fa hadza rubbama yadhunnu annahu riya'un wa annal wajiba tarkul muwafaqah wa laisa kadzalik alal itlaq bal lahu tafsilun. Lianna kullu mu'minin raghibun fi ibadatillahi wa fi qiyamil laili wa siyamin nahari. Walakin ta'uquhul awaiqu wa yamna'uhul istighalu wa yaghlibuhut tamakkunu minasy syahwati aw tastawihil ghaflatu. Farubbama takunu musyahadatul ghairi sababa zawalil ghaflati aw tandafi'ul awaiqu wal asghalu fi ba'dil mawadhi'. Fayanba'ithu lahu nasyat. Wa qad yaqa'u rajulu fi manzilihi fataqta'uhul asbabu anit tahajjud mithlu tamakkunihi minan naumi ala firasyin wasirin aw tamakkunihi bit tamattu'i bi zaujatihi aw muhadatsatu ma'a ahlihi wa aqaribihi aw isytighalu bi auladihi aw mutala'atu hisabin lahu ma'a mu'amalihi. Fa idza waqa'a fi manzalin gharibin indafa'at anhu hadzihil syawa'il allati tafturu raghbatahu anil khairi. Wa hasalat lahu asbabun ba'ithatun alal khairi ka musyahadati iyyahum wa qad aqbalu ala Allahi wa a'radu anid dunya. Fa innahu yanzuru ilaihim fa yunafisuhum wa yashqa alaihi ay yasbiquhu bi ta'atillahi fatataharraku da'iyatuhu lid-dini la lirriya. Aw rubbama yufariquhu an-naumu listinkarihil maudhi' aw sababun akhar fayaghtanimu zawalan naumi. Wa fi manzalihi rubbama yaghlibuhu an-naumu wa rubbama yudhafu ilaihi annahu fi manzalihi ala dawam wan nafsu la tasmahu bit tahajjud daiman wa tasamaha bit tahajjud waqtan muqallilan. Fa yakunu dzalika sababu hadzan nasyat ma'a indifa'i sairil awaiq. Wa qad ya'suru alaihi shaumu fi manzalihi wa ma huwa thayyibut at'imah wa yashuqqu alaihi sabru anha. Fa idza awazathu tilkal at'imatu lam yashqa alaihi fatanba'ithu da'iyatud din li shaumi. Fa inna syahwatil hadirata awaiqu wa dawafi'u taghlibu ba'itsad din. فإذا سلم منها قوي الباعث، فهذا وأمثاله من الأسباب يتصور وقوعه، فيكون السبب فيه مشاهدة الناس وكونه معهم. والشيطان مع ذلك ربما يصد عن العمل ويقول: لا تعمل، لا تعمل، فإنك تكون مرائيا، إذ كنت لا تعمل في بيتك ولا تزيد على صلاتك المعتادة. وقد تكون رغبته في الزيادة لأجل رؤيتهم وخوفا من ذمهم ونسبتهم إليه إلى الكسل، لا سيما إذا كانوا يظنون به أنه يقوم الليل، فإن نفسه لا تسمح بأن يفرط من أعينهم، فيريد أن يحفظ منزلته. وعند ذلك قال، قد يقول الشيطان: صل، فإنك مخلص ولست تصلي لأجلهم، بل لله. وإنما كنت لا تصلي كل ليلة لكثرة العوائق، وإنما داعيتك لزوال العلائق لا لاطلاعهم، وهذا أمر مشتبه إلا على ذوي البصائر. فإذا عرف أن المحرك هو الرياء فلا ينبغي أن يزيد على ما كان يعتاد ولا ركعة واحدة، لأنه يعصي الله بطلب محمدة الناس بطاعة الله. وإن كان انبعاثه لدفع العوائق والتحرك للمرتاح والمنافسة بسبب عاداتهم فليوافق. Menyatakan sesuatu atau kerinduan, sesuatu daripada nisat, kerinduan geutanyoe nyang sah. Menyatakan teuh nyang sah daripada kerinduan manusia untuk jiibadat deungon sabab ikalon buet manusia nyang laén, dan teuh kerinduan nyang hana sah untuk tatiru ibadat gob. Di lam pasal nyoe geunak peunyata perbedaan di antara bak galak keu ibadat deungon sabab takalon buet göt. Na perbuatan karena ria, na nyang kon karena ria. Maka teuh karena ria tatinggai, teuh nyang kon karena ria tapeubuet. Nyoe sinoe geupeunyata. Keutahui lé gata bahwa sunggoh sidroe ureueng agam, kadang-kadang nyoe macam ureueng agam rinong keu nyan cit. Sesungguhnya manusia kadang-kadang yabitu, bermalamlah manusia beserta satu rombongan kaum bak saboh teumpat. Maka ipeudong oleh mereka itu kaum untuk tahajud. Atau ipeudong oleh sebahagian mereka itu kaum untuk tahajud. Maka iseumbahyang oleh mereka itu kaum atau sebahagian kaum akan semalaman seluruhnya ataupun sebahagiannya. Wa huwa, sedangkan rajul tersebut termasuk golongan nyang ipeudong malam di rumoh jih hanya tiga set. Nyang ipeudong, siraya tu'i lumayan dah jutek. Lumayan dua rakaat, siraya tu'i lumayan, ya. Ataupun sebaik itu dua rakaat, siraya tu'i. Fa idza ra'ahum, maka watée kalon lé rajul akan mereka kaum nyang idong malam nyan, terbangkitlah rindu jih untuk jisesuai droe ngon kaum nyan. Sehingga itamah jih di ateueh barang kana imadat lé jih akan nyan barang nyoe, barokon iseumbahyang dua rakaat, dua rakaat nyoe, witir lima rakaat lagée kaum nyan ataupun peuet rakaat, enam rakaat atau 11 rakaat kan? Nah, lima rakaat. Nyan cit beukurang. Au yusalli ma, ataupun item seumayang. Watée ka éh nyang kaum nyan ka item seumayang tahajud. Beserta bahwa sunggoh jih na ianya jih selalu hantom imadat seumayang malam. Nyan na seumayang isya, beudôh éh tok nyoe mantong, na beudôh. Eh, beudôh éh tok nyoe mantong, na seumayang labu pih. Ha, beureukaun. Tapi watée ka ijak dong bak dayah nyan, kalon ureueng dayah ka beudôh, beudôh jih. Seumayang. Beureukaun hantom seumayang. Dan meunan cit kadang-kadang jatuh ianya seorang bak saboh teumpat nyang ipuasa padanya teumpat lé ahli teumpat. Gampông tanyoe hantom na puasa Syakban, puasa Syakban na. Ya tu gampông tanyoe puasa Ramadan. Puasa Syakban, puasa Rajab, ijak keudua dayah. Ini kana galak ini puasa tu, kana puasa Syakban ini, puasa di Syakban. Fa yanba'isu lahu nisyatun, maka terbangkit bagi jih oleh kerinduan pada puasa. Walau lahum lamma hadza nisyat cit. Nah, dan sekira hana mereka itu, sungguh terbangkit cit oleh ini kerinduan cit, cuma hana meu. Di keunoe galak ai puasa gampông hana meu, oi. Lamma ba'asa, Tuhan terbangkit lah. Ha. Jadi kalau tidak ada mereka itu, sekira apa hana meu. Sekira tidak ada mereka itu, Meunyoe hana kawat nyan di gampông, sungguh hana teubangkitlah lé rindu, hana galak sapai gampông nyan, hantom seumayang Isya, hantom puasa Syaban, hantom puasa Rajab. Peue galak teupeue dan. Mantong tu deh, ada kala kau puasa Rajab, galak dah tu. Nah, teubangkit rindu. فهذا ربما يظن أنه رياء. Maka bermula ini kadang-kadang diduga, na ureueng duga, يظن didugakan akan bahwa sungguh ini itu riya. وأن الواجب ترك الموافقة, dan nyang wajéb bék tamuwafaqah. وليس كذلك على الإطلاق, rhot kon lagée nyan secara itlak, tetapi na perincian. Jadi, rindu nyang teubangkit takalon buet gob na dua macam. Hana kon riya seupenuh. Dan kadang-kadang didiamkan bahwa sungguh ini adalah riya sepenuhnya. Padahal itu bukan riya sepenuh, ala itu bukan riya sepenuhnya, tetapi ada pertempat, ada pentafsiran, perinciannya. Pakon? Karena bahwa sungguh ureueng meuiman nyang ka peucaya keupada Allah, seubeuna droe lam até droe sina geumar peuibadat keu Allah. Ureueng meuiman, posisi ureueng meuiman geutanyoe. Sabab inoe nyang peungaruh lé lingkungan tanyoe. Meunyoe peungaruh geutanyoe ureueng meuiman keu Allah, sigalak untuk taibadat keu Allah. Tapi وفي قيام الليل, peudong malam, وصيام النهار, puasa uroe, nyan galak sabab nyan meunurot ibadat-ibadat keu Allah. ولكن تعوقه العوائق, tetapi jihalang oleh jih oleh segala halangan. Bila halangan. ويمنعه الاشتغال, dan teuga kaji oleh berbimbang. Tu kali meurumpok gob itu rukok, tanya, itu rukok gawat tu. Ha, jadi nyan isytighal. Ha, ka tugaih kali tugaih lom kan. Pih ko pih no lam moto nyoe je dumbuk kahek, kahek, kahek tadi. ويغلبه التمكن من الشهوة, dan dikuasai akan jih oleh menerima, memungkinkan daripada mengikuti syahwat. Ya, maknanya na kesempatan, na galabah ita tadi, dia untuk ikut punya tu. أو تحتويه الغفلة, ataupun dibawa akan jih, untuk bawa akan jih oleh ghiflah, untuk hana tinggai seumayang, untuk peubuet nyan. Beulalai akan jih oleh tugaih-tugaih, oleh kelalaian. Jadi na tugaih-tugaih, teuingat datang. Jadi nyang geupeugah, ureueng meuiman lam hakikat droe galak keu ibadat, dan galak keu puasa watée uroe, peudong malam, seumayang watée malam, nyan na heuet lam até. Cuma lantaran na halangan, na gadoh, na bimbang, lalée, ataupun na tugaih, ataupun teungoh tapeuikot syahwat, takalon ikot heuet, tapeuikot heuet kan. Kamoe meu'en bola, meu'en catur, meu'en nyoe, meu'en jih, meu'en jih nyan, beutôi heuet lé. Ka keuh tinggai jih. فربما تكون مشاهدة الغير سبب زوال الغفلة. Maka kadang-kadang na lah takalon buet gob jikeu sabab untuk gadôh kelalaian droe teuh. Takalon buet gob pun peulalai droe teuh. Nyan timoh kan? Igoe item peubuet gini badan. Nyoe gadoh tapeulalai droe, keunan ikheun até meunan. Kon duek tapeugah bak ureueng nyan, kon duek tapeugah bak ureueng nyan, peunyesalan terhadap até droe teuh. Nyan rasa droe. Nyan peugah na rasa nyan. Rasa juga teupeu tai nyoe, teuyak ngon muda teupeu hana. Mata jak ngon pugok, sembahyang, peudong malam, beutôi tahajud juga. Timoh lam até pun sikui ke lagèe kaméng. Lagèe limoh pajoh tu pun ibadat tan keu Allah. Gok-gok lagèe buet ini ibadat keu Allah. Kan timoh lam até keu nyan. Nyan keugeumeuran nyan. Oh, تندفع العوائق ataupun ka hana halangan ka troh gampông gob, hana buet lé, hana tugaih, hana tugaih meunoe ureueng maté, hana tugaih nyoe, hana tugaih jih, teupeu hana peugah troh buet. والأشغال oleh keu tugaih-tugaih في بعض المواضع pada sebagian tempat. Nyoe beureukan na tugaih ka. Nyoe ka troh gampông gob ka pre tugaih meunurot ka lapan. فينبعث له النشاط, nyoe meunan bah peubuet keudeh daripada hana buet teupeu. Bah peubuet ibadat keudeh. فقد يكون, maka kadang-kadang na lah sidroe agam di rumoh gobnyan. فتقطعه أسباب عن التهجد, maka ikoh gobnyan oleh beberapa sebab untuk dihalangkan gobnyan oleh beberapa sebab daripada tahajud. Contoh, memungkinkan gobnyan daripada geuéh di ateueh tikaéh lipon. Nyoe rumoh tikaéh, tikaéh lipon. Nyang gohlom geuéh ka teungeut geuh. Hana pijét, hana sasi, nyoe di nyoe gohlom geuéh ka teungeut. Ya. Sehingga hana meurumpok tahajud, hana jaga-jaga geuh. Ataupun mungkinkannya seorang daripada mutamattu' bi zaujatih, dari that peurumoh, teuma ngon peurumoh nyan. Ha. Au muhadatsah ma ahlihi, ataupun peugah haba ngon keuluwarga geuh. Ha, wa aqaribih, ngon keurabat geuh. Ka trôh, watèe ka malam, ka trôh keurabat inan, peugah-peugah haba inan lom. Han peuet teubuet ibadat. Wa au isytighal bi auladih, ataupun gadoh bapak aneuk miet, gadoh bubé aneuk miet, ngon dia tu kan. Ramé aneuk di rumoh, kan. Kali krek aneuk nyoe, peuja kan nyoe, krek aneuk jih, peuja teuma tahajud kan. Au mutala'ati hisab lahu ma'a amalihi, ataupun kalon-kalon perhitungan rugi laba. Ha, tu hisab muamalah, memukat. Ha, hisab lahu. Dengan kalkulator, mat kalkulator, kira apa di laba ureueng nyoe, memukat, kan? Habéh tu. Habéh tu di tadi. Habéh tidak. Kita boleh mamali, jadi beserta muamil, ureueng muamil pat utang, soe mutang, soe nyoe kan, soe ka utang, muamil, ureueng muamalah, nyoe. Ini kira-kira nyan gitu. Wa idza waqa'a fi manzil gharibin, watèe trôh bak teumpat asing, bak teumpat laén kan. Indafa'at anhu hadzihil asyya', daripada gobnyan ini tugaih, hana lé buku, hana lé geuba teupeu, hana lé bapeue, dan kita guru ka ilmu agama kan. Ha, taftaru gharabatuhu anil khairi, yang menjadi lemahlah oleh kegemarannya, jauh daripada kebaikan. Jadi, gadoh tugaih nyang untuk, bukan nyang untuk kureueng peubuet kebaikan. Tugaih gemar, beungèh, benci kepada kebaikan. Tugaih nyang jeuet keu benci kepada kebaikan nyoe, nyang keu jeuet jauh gobnyan daripada berbuat baik. Ha, ataupun tugaih-tugaih gobnyan, kebimbangan gobnyan nyang jauh daripada berbuat baik, tafturu, ka leumoh. Meunyoe ka trôh teumpat laén, ka leumoh. Hana lé, berarti hana lé tugaih nyang jeuet keu gabuek untuk tapeugöt keubaik. Wa hasalat lahu asbabun ba'isatun alal khairi. Dan meutrôh treuk bagi gobnyan sebab-sebab nyang bangkit dari kebaikan. Sabab ka leumoh sebab-sebab nyang menjauhkan kebaikan. Raghbah an, menjauhkan. Jadi, watèe ka gadoh, ka leumoh sebab-sebab menjauhkan kebaikan, baru timoh sebab-sebab bangkit kebaikan nyang ka gadoh, ka trôh droe teuh. Ka trôh droe teuh. Nyang droe seubeuna ureueng meuiman kan nyang jih. Cuman lam gabuek bunoe. Ha, ka keuh leumoh untuk peugöt kebaikan. Ha, ka gadoh. Toh contoh dan antara lain sebab-sebab bangkit kebaikan, kamusyahadati iyahum, lagèe kalon buet gob. Gob jeuet keu ibadat, gob pakon han. Waqad aqbalu 'ala Allah, sungguh ureueng nyan jihadap droe ateueh Allah sabe. Wa a'radu 'anid dunya, beupaleng pada dunia. Droe pasai wa a'radu 'anallah. Wa aqbalu 'ala dunya, di dunia. 'Ala dunya aku balik. Ya, kemudian kita tu. Tengok. Fa innahu yanzuru ilaihim, maka bahwa sungguh perhatikan kepada buet ureueng nyan. Fayunafisuhum, maka munafasah, ianya seorang akan maka tiru. Mana munafasah, ini jroh jadi tiru, kira nyang gab göt, taikot ureueng nyan. Wa yasyuqqu alaihi an yasbiqahu bi taatillah, dan merasa berat di hati jih oleh bahwa didahului oleh ureueng nyan akan jih dengan taat keu Allah. Padahai droe keutiga ureueng nyang pakai nyang juga beuna nyang capi, tapi kok cuma gitu mayang, ha? Nah, ini mah orang pijuet barok, tapi kok tiga puasa, droe puasa. Nyang puasa droe han di nan pijuet. Jadi timoh lam até geutanyoe untuk tamunafasah, tatiru buet ureueng nyan, tamujroh-jroh lagèe göt meunyoe taikot ureueng nyan. Dan masyakkah terhadap diri geutanyoe bila igob di ibadat, geutanyoe kureueng nyan rasa nyang teubiet. Fataraku da'iyatu liddin, maka digerak oleh seruan, oleh da'iyahnya orang tersebut bagi urusan agama. Ha, fataraku da'iyatu, maka bergeraklah oleh da'iyah orang tersebut nyan karena agama, bukan karena riya. Jadi da'iyah gobnyan nyan tok meugerak karena agama. Sabab cemburu kan, apa cemburu. Cemburu keu ibadat gob, kon beungèh keu ibadat gob. Kon geupeudeuh cemburu keu ibadat gob. Lantaran gob bagi gobnyan cit, bahkan teuga gobnyan kadang, gob sembahyang, ikbal kepada api Allah, i'rad daripada dunia, itu pasal gadoh i'rad daripada Allah, ikbal nanti tu, itu kira-kira utang tu. Ka. Au rubama yufariquhun naumu li istinkaril maudhi'. Ataupun sidroe agam kadang-kadang mufarakah akan nyoe agam oleh teumpat karena jiingkar nyoe agam nyan akan teumpat. Ha, mufarakah akan nyoe oleh teungeut, ha. Hai tem teungeut. Li istinkaril maudhi', karena jiingkar, jijul akan teumpat nyang ka biasa. Istingkar maksudnya hai teurimong. Hana Nyan talan bak teumpat taéh biasa idéh ka gét teungeut teuh. Watée ka teumpat bak teumpat ka hana gét teungeut, keunan cit lagée nyan. Nyoe istingkaril maudhi' ka jiingkar akan nyang teungeut lé teumpat, makna jih hana cocok ngon teumpat. Ataupun di sabab laén. Ataupun di sabab nyang sabab laén, lagée le jamok, le pijét, le gutée bak dalam. Inoe makna jih muzayalatit tama ma'lufah. Ka jih, ka gadôh tabiat teumpat nyang ka biasa-biasa, nyan kheun bunoe ingkar lé jih akan teumpat. Kadang-kadang han teungeut taéh bak teumpat rantô lantaran hana saban teumpat. Memang ka sôh gét cit, tapi teumpat nyang laén, teumpat hana biasa, dak duek gét, han teungeut, keunan cit lagée nyan. Nyang taéh deungon biasa, ateueh hali tri. Watée tapadé keunoe, urot keunoe, tapadé keudeh, urot keudeh, urot ke. Mantu taéh bak hotel ka lipon, watée tabalek lipon. Hana sa urot-urot malam nyoe keunoe. Nah, dia teungeut, na lagée nyan tu. Ka meucéh bak teumpat lipon gét teungeut tu. Nyan batin lagée takeunan na ureueng droe kan. Maka kuweuek keunoe, taurot keunoe, urot keunoe, tabalek keunoe. Jadi ngon dalek-dalek hati keunoe. Jadi nyan bak gadoh pada na teungeut tu, hana taurot. Na je hana teumpat nyang ka biasa. Ataupun sabab laén, nyan ka lheueh jamok, ka lheueh. Ureueng éh bak binéh laôt. Ureueng éh bak binéh laôt kan suri, jih musik kan suri nyan. Ha, suri itu kan deungoe. Iya éh tu bak binéh jalan, ka su moto kan. Ureueng éh, ureueng biasa éh teungoh jalan, nyan su moto tika biasa kan nyan. Nyan su moto teungoh tu. Bagi éh binéh laôt ka, kaya putrok ié keunoe tu, bukan putrok sama. Nyan teungoh gitu. Nyan istilah jih pu ingkaril maudhi', mulazati tama ma'lufah. Nyang ada tabiat nyang kami diri ka. Ataupun sabab laén. Fa yagtanim zawalun naumu, maka irumpok lé jih akan gadôh teungeut. Nyan iqtina ghanimah nyan. Gadôh teungeut nyan saboh harta rampasan kira. Fa yagtanim. Maka ka ireubot lé jih ka hilang teungeut. Jadi teungeut bunoe ék peulalai ibadat kira kerugian. Tarumpok ata nyan geukira meurumpok ghanimah. Fa yagtanim istilah. Maka meureubot ianya akan hilang teungeut. Wa fi manzalihi rubbama yaghlibuhun naum. Sedangkan di rumoh jih kadang-kadang igalabah akan jih uleh teungeut. Rubbama yandhafu ilaihi annahu fi manzilihi ala dawam yandhafu. Yundhafu? Yundhafu, ha? Dibangsakan, dhafa. Dipeumulia, yundhafu ilaihi annahu fi manzilihi ala dawam. Yundhafu. Bagaimana? Bergabung. Bergabung. Dipeulengket lah. Bergabung jempu. Itu yang betul. Wa fi manzilihi rubbama yaghlibuhun naum. Digalabah akan jih lé teungeut. Nah, jai éh ka teungeut. Wa rubbama yundhafu ilaihi annahu fi manzilihi ala dawam. Dan kadang-kadang dijampukan kepada jih akan bahwa sungguh jih meunyoe di rumoh jih teungeut ala dawam. Sabe-sabe. Wan nafsu la tasmahu bitahajjud, sedangkan jiwa jih hana dirada dengan tahajud selama-lama. Ha, dan direda dengan tahajud pada waktu yang sedikit. Ya. Fayakunu dzalika sababan nisyati ma'a indifa'i sairil awaiq. Maka nalah demikian jeuet keu seubab ini rindu beserta ka gadôh awaiq. Jadi, meunyoe rumoh tanyoe gohlom taéh ka teungeut. Adapun cit kayém tateungeut teuh. Ha, jadi teungeut nyan dak jeuet beutaéh sabe-sabe. Meunyoe rumoh dak jeuet beutaéh sabe-sabe. Oh, tahajud. Jadi sigoe-goe meunan-meunan tahajud nyan meunyoe rumoh teuh. Tapi deungon ka han item teungeut watée trok bak gob. Watée trok bak rumoh gob. Dan meutamah lom na rindu untuk taibadat cit sidroe teuk lom. Ha, meugadôh teuh awaiq nyan. Ha, jeuet keu sabab gadôh awaiq. Di deungon teuma hai tem teungeut teutrok bak gobnyan jeuet keu seubab teuma rindu beuseuta teuka gadôh awak ék lom. Teuka gadôh awak ék nyang ka tanyong kan? Awak ék bunoe han rijang teungeut, mangat teungeut watée taéh rumoh nyan ka gadôh. Deungon seubab deumikian, deumikian han tem teungeut trok rumoh gob. Timolah ini rindu beuseuta ka gadôh halangan bunoe. Jadi, kira labah teungeut, óh nyan dak jeuet beuteungeut sabe-sabe, beutaéh sabe-sabe, nyan prinsip nyan, jiwa nyang galak beuteungeut sabe-sabe, beu-o beudôh sigoe-goe nyan, nyan awak ék. Nyoe di rumoh droe, tapi watée ka trok bak gob ka nyang nyamok, nyang nyamok ka. Ka hana atra nyan lé. Ha, peue taéh droe, taéh, hana taéh, sabab deuh teuban tajok. Teukalon teugok ka teuban tajok lah. Kita nyan teuban tajok. Wa qad ya'suru alaihi shaumu, dan ureuëng agam kadang-kadang sukar di hati gobnyan oleh puasa di rumoh gobnyan. Beserta gobnyan na lagak-lagak that makanan, rupa nyang boh peue, boh nyoe, boh jih. Puasa di turot ka awak kurma sakari. Apa jih kurma sakari? Dia puasa, kaju sapeue? Kaju nyoe. Ai peugah kamu bée mi, kamu bée buah di croh kan, mahu atau ibu Fatimah. Makanan-makanan nyang mangat di rumoh tu. Jadi, ya, sukar di puasa gobnyan karena di rumoh gobnyan na makanan, ya. Wa yasyuqqu alaihi sabru anha, dan meusakah di hati gobnyan untuk geusabar di hati daripada makanan-makanan. Itong bée mi nyan, dan ka creh, croh bawang mi nyan, ka di puasa ka dia. Fa iza awazathu tilkal atimah lam yasyuqqa alaihi, maka tatkala miskin akan seorang oleh demikian makanan. Ka hana lé, ka gadôh makanannya. Niscaya hana brat lé di hati gobnyan untuk geupuasa. Fa yanba'isu da'iyatu din lis-shaumi, maka terbangkitlah oleh seruan agama untuk berpuasa. Ka iwoe iman lom, tanyoe ibadat, ibadat kepada Allah. Hana awak teupuli. Puasa beutôi. Fa inna syahwatil hadirata awaiqu. Karena kerinduan-kerinduan, heuet-heuet nyang ka na ikeue tu nyan jeuet keu peunghalang. Wa dawafi', dan jeuet keu peunolak. Taghlubu ala ba'di saddin, jeuet keu peunolak nyang menguasai di ateueh pembangkit agama. Pembangkit agama cit iman kan. Iman cit na pembangkit agama tu. Itu tanyoe iman kepada Allah, hak dan ibadat ke Allah. Igoe ibadat nyoe beuna ibadat. Tapi bak deuk bunoe, bahwa makanan bunoe, bak mangat teungeut bunoe, bak laleng ngon bunoe, bak gadoh kira. Bu, kira yum barang bunoe. Kira utang kan. Nyoe ureuëng muamalah tanyoe. Nyan mandum-mandum dikheun syahwatil hadirah. Syahwatil hadirah. Syahwat nyang ka trok ikeue tu. Ha, nyan jihalang ba'is agama. Fa idza salama minha qawiyal ba'isu. Maka apabila ka sejahtera ianya seorang daripada awak ék, ha, ka tanyok gampông gob tanyok, beurantau peugah ka. Tak taéh lam glé, idéh, ka hana gét teungeut lé, ka meusu nyoe, meusu jéh duka, meusu di likong. Teukeujot, ka han tem lé teungeut, ka gadôh nyan qawiyal ba'isu, kuatlah oleh bangkit agama bunoe. Kuat lom. Fa hadza wa amsaluhu min asbabi tasawwaru wuqu'ah. Maka bermula ini yang lôn peugah dan sepertinya ini siteungoh daripada sebab-sebab yang mungkin tasawur terjadi sebab nyan. Diteurimong lé ulée teuma lagi. Sebab yang mungkin diteurimong lé, na nyan, na kejadian. Wa yakunu sababu fi mujahadatun nas wa kaunuhu ma'ahum. Dan nalah sebab padanya itu takalon manusia dan keadaannya manusia beserta mereka itu. Wa syaitanu ma'a dzalika, dan bermula syaitan beserta demikian, rubbama yasuddu anil amal, kadang-kadang ék dihalang daripada untuk tapeubuet. Nyan sebab lôn peugah, peue? Sebab rindu geutanyoe untuk taibadat dan tran hana awak ék dan hana peue, syahwat lé, nyoe atra tasawur kejadian. Dan sebab nyan pun terjadi watée takalon manusia na ipeubuet, dan tanyoe ka sayang ureuëng nyan. Peue sebab? Sebab untuk tapeubuet ibadat. Sebab untuk membangkit rindu ibadat. Nah, nyan mungkin tatasawurkan watée ka gadôh awak ék troh jih. Dan meutamah lom deungon geutanyoe ka takalon buet, ka takalon buet gob dan geutanyoe ka lam kawan ureuëng nyan. Ka taéh lam dayah. Ha. Jamok lé lam dayah. Ha, deungoe tu taéh, nyan gob ibadah seumayang. Tanyoe pih deungoe lé. Jadi, meunan bah kutiru keu ureuëng nyan. Nyan. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang troh sigoe u dayah, nyang timoh bais droe, bais agama droe untuk kutiru ureuëng dayah. Nyoe lagée nyoe nyan syaitan ka jak sang latih lam ubak pala nyoe. Ka troh teuka sikap nyan keuneuk tiru ureuëng dayah bunoe, troh syaitan jak sang untuk hilang bék buet. Wa yaqulu kheun, "Hai, peue ka buet, peue ka beudôh nyan?" Juga deh, dah na teungeut keu. Fa innaka takunu mura'iyan, nyan ka beudôh seumayang, berarti dah barokon dan ubuk kan. Ka beudôh ka peumah bagak kan. Fa innaka takunu mura'i, waktu kata nyan, kata seumayang nyan, kana tapeudeuh bagak. In kunta la ta'manu fi baitika, di rumoh kata kana tabuet barokon nyoe dah keunoe. Berarti kheun latih peue ka buet, ka lihat. Nyan, nyan padahai bunoe bangkét agama seubeunajih. Bangkét bunoe galak keunan meunan pasal keunan tiru buet geutanyoe bak nyang gak jroh-jroh nyan. Nyan seubeunajih lam teuhana awak ék bunoe jih, jeuet keu sabab nyan. Galak karena agama nyan seubeunajih. Tapi ka toh syaitan dipeugah nyan. Uroe jih hantom geuseumayang tahajud tah di rumoh keu kai. Nyan ka beudé-beudé bagak nyan. Ka toh dayah ka seumayang tahajud macam-macam tu. Keudeh. Wala tazid ala salatikal mu'tadah. Kan seumayang meureuka juga seumayang. Tapi watèe trok dayah macam-macam tu, ka tamah-tamah seumayang. Wa qad takunu raghbatuhu fi ziyadati li ajli ru'yatihim wa khaufan min dzamihim. Dan sungguh nalah, dan kadang-kadang nalah kegemarannya seorang memang pada meutamah, ya. Fi ziyadah pada tamah untuk kalon mereka itu dan karena takut daripada cela mereka itu. Ha, wa qad takunu nya kamu tahu dah je. Ha, atau baru wa qad takunu kamu dah je. Ha, belum kami ya. Ha, jan, ka. Bunoe geupeugah, jeuet tatasawur teujadi lagèe nyan, dan memang jeuet keu sabab jih lantaran takalon buet manusia dan geutanyoe dalam golongan manusia. Nyang watèe ka heuet lagèe nyan, nyang memang bangkét jih adalah peumbangkét agama, syaitan ka jihadang, hai jipeubuet. Ka meunan ka jih. Jadi, meunyoe bak ureueng nyang memang ka timoh heuet agama untuk geupeubuet ibadat, memang jiseutôt manusia seulantaran tagadôh awak ék, dan gobnyan ka cemburu keu buet gob. Cemburu buet gob, gob. Meunyeusal di ateueh diri gobnyan, pakon di gob item peubuet ibadat, gobnyan hana item peubuet ibadat. Jadi, geupandang droe lagèe udeb binatang nyoe jih kan. Nyan meunyoe lagèe nyan heuet taneuk seumayang tahajud, troh laju syaitan bèk seumayang. Nyan ka peudeuh-peudeuh bak gob. Itu pun ada syaitan latih dia. Ha, lantaran bak syaitan geubri hak lé Allah Taala untuk kalon lom apui. Troh di syaitan nyan bèk ka seumayang lé. Nyang ka peudeuh-peudeuh bak gob. Beureukan di rumoh kantong seumayang. Wa qad yakunu, dan kadang-kadang nalah geumarnya seorang pada tamah daripada barokah rumoh, li ajli ru'yatihim, untuk ikalon lé awaknyan. Ya, dan wa khaufan min dzamihim, takot icela treuk. Ureueng jih, ya. Tayue tapeugah tajarot hai budak. Oh, baik tu, oh, gob. Wa nisbatuhum ilaihi kasliho, dan dibantahkan oleh mereka itu bisa akannya serang kepada bèk ya, tapeudeuh nyan lah. Igoe seumayang tu. Igoe seumayang tahajud di, ka pun nyang seumayang tu. Jadi, ikalon ka tu sang beuthat. Ha, jadi, ikot seumayang karena bèk keu lé gob. Ha, ini dua boh. Ikot seumayang lantaran bèk tinggai ngon gob. Ikot ibadat tanyoe, tanyoe tan. Ikot seumayang tahajud lantaran, ha, beungèh keudroe tu. Igob na seumayang, tanyoe ha, tu hana, nyan ka saboh bab. Nyan bak Isa jih dum tu. Ikot seumayang, bèk kheun beu-o lé gob tanyoe. Nyan bab ria. Beda. Ha. La siyama ribèh-ribèh idza kanu yadhunnuna bihi annahu yaqumu laila, bahwa sungguh nyan na lah mereka itu ureueng dayah nyan. Diduga oleh mereka itu dengan nyan sebagai nyang teungku, annahu yaqumu laila, gobnyan dari gampông pi geuseumayang tahajud. Nyan, ureueng dayah nyan jipeugah, ka trok watèe tahajud Abu Buda. Diduga ureueng bak tarekat, kan, seumayang tahajud beureukan kan. Saya kan, tu seumayang tahajud, rumoh dah siap untuk tarekat. Tu keunan. Hai, droe ku teungku, ureueng bak tarekat dah. Pi lewat nyan droe ku seumayang tahajud. Nyan aku beudôh treuk. Kai tu pun that droe ku hana seumayang tahajud. Bisa di bak parah lom, ya. Leubeh parah lom, kadang-kadang diduga oleh mereka itu kaum dengannya seorang bahwa sungguhnya peudong malam, merupakan selalu peudong malam. Maka bak seluruh jiwa gobnyan hana iredai dengan beugugur, dengan bahwa gugur daripada pandangan gobnyan, takot nanti itu pun rahsia gobnyan juga kon ureuëng sembahyang ka. Fayuridu, maka kehendaki gobnyan bah peulara kedudukan gobnyan di mata gob. Hai pikir gobnyan bèk gadôh gobnyan abu bak gob. Oh, abu, abu tong sembahyang tahajud tadi. Kan geubeudôh kan? Maka geubeudôh tu kan sembahyang tahajud. Geupeulara kedudukan jih. Wa inda dzalika qad yaqulu syaitan. Dan di ketika demikian, teungku ikheun lé syaitan. Ya. Salli, ka seumayang ju lé. Ya, ureuëng nyan ibeudôh ju. Ka seumayang ju. Nyang bunoe itam. Nyang peupaké jih agama. Biet-biet lantaran geuingat kureueng droe gobnyan ngon gob, igob seumayang, kok na hana seumayang. Maka geubeudôh tu ya ikot gob mangat jroh gobnyan ngon gob, untuk sama-sama ibadat keu Allah. Ambil lé kekurangan gobnyan, nyan itam. Tapi meunyoe ureuëng nyang nyoe, beu'a-beu'a sit geubeudôh, tapi dah takot na ikheun teungku di keudroe singoh. Nyang geubeudôh ikheun ahli tarekat lé, ka geubeudôh ju keudeh tahajud. Nyan ti ju beudôh ju syaitan, beudôh-beudôh mangat gleh lé. Sebagai peurintah lé. Fa innaka mukhlisun, gata ikhlas that nyan. Wa lasta tusalli li ajlihim bal lillah, bukanlah gata peulara dari mereka itu, tapi karena Allah, nyan bubuet-bubuet karena Allah. Wa innama kunta la tusalli kulla lailatin, di keuseuti awak di gampông hana biasa seumayang nyan. Nyan karena di awak di gampông, di sinoe ka trok dayah, ya, seumayang ju keudeh boleh. Wa innama da'iduka li zawalil awali, la li talahim. Biasanya nyang meunyeru gata untuk tabuet inoe karena ka keudeh awak jih hana tugaih-tugaih gampông. Kan karena mangat ikalon lé mereka itu manusia. Latih bunoe si ini kalon lé manusia. Bèk peugah gobnyan teungku, bèk peugah gobnyan abu tarekat dan tuan tajun. Wa hadza amrun mustabihun. Dan nyoe keuh nyang lôn peugah itu pekerjaan yang mustabih, yang menyerupai. Nyoe hi keudeh, hi jih keunoe. Taseumbahyang lantaran igob na tanyoe tan. Igob na seumbahyang tanyoe tan. Tapandang droe teuhina that, maka tabeudôh teumakik tanyoe untuk taseumbahyang. Taseumbahyang takot bèk kheun tanyoe hana seumbahyang lé gob. Keudroe bèk utot-utot tan. Bèk kheun geutanyoe mantong seumayang lé gob. Bunoe keudroe teuh. Geutanyoe tapandang droe hantom taseumayang, gob na. Gob na ilôn tan. Ha? Pakriban keu Tuhan, gob na ilôn tan, gob na seumayang dan ilôn tan. Jadi, tasidai keudroe, taikot teuk, mangat na geutanyoe tan, mangat na geutanyoe. Oh, nyan. Nyang keudua, bagoe taseumayang, bèk kheun geutanyoe tan seumayang gob. Bèk kheun lé gob, tanyoe ureueng hana seumayang tahajud. Kan bacut kan? Nyoe ria. Meunyoe taseumayang nyan bèk kheun geutanyoe ureueng hana seumayang gob, bèk lam pandangan gob geutanyoe ureueng hana seumayang. Nyoe ria, meunyoe jih din. Nyoe duek pakai geutanyoe hana taseumayang, i gob na. Maka teubangkit geutanyoe taseumayang supaya makna cit saban lagèe gob. Nyoe lidini. Nah. Maka nyang gura setan, nyoe bak ureueng nyoe itam. Bak ureueng nyoe itam ayu su. Nyan dua droe jih. Nyang ka upat beda, musabeh. Illa ala dzawil basair, kecuali beuduhana istibale di ateueh ureueng mempunyai mata, ha, tapi kan. Fa idza arifa annal muharrik huwa riya, fala yanbaghi an yazida ala ma kana ya'tadi. Ha. Maka oleh karena nyan, meunyoe sidroe ureueng ka jiteupeue bahwa sunggoh nyang meugerak nyan untuk tapeubuet ibadat nyan saban lagèe gob karena ria, nyan ka hana sipatut lé bak tatamah dari barang nyang adat nyan. Sembahyang wajib tatamah. Ha. Wala rak'atan wahidatan. Dan Dan bèk tamah saboh rakaat, kan? Ada apa itu? Wala rak'atan wahidatan. Dan bèk tamah, kan, dan bèk akan saboh rakaat. Bèk tatamah dari tiep rakaat, dan bèk saboh rakaat tatamah. Ha. Saboh rakaat tatamah ke kanan. Li'annahu ya'sillaha. Karena jih bak tamah nyan maksiat keu Allah. Dengan sebab apa? Dengan sebab sembahyang dituntut kepujian manusia dengan taat keu Allah. Jadi sembahyang taat keu Allah, ibu taat keu Allah, tapi peureulèe bak manusia nyang maksiat sama dengan. Jadi buet, tapeudeuh taseumah Allah, padahai taseumah manusia nyan maksiat. Ha, ria nyan maksiat. Wa in kana imadu li daf'il awa'id. Dan karena terbangkit jih karena ka gadôh halangan, dan gerak ghibthah itu, mana ghibthah cemburu, dan tergerak oleh cemburu, gob na idong tan gob. Bukan gob item ibadat, idong hana Nah, maksud hina droe lam hana ibadat. Wal munafasah, ha, mana jih peujroh-jroh droe, peujroh-jroh droe ngon manusia. Bèk gob göt, geutanyoe brok, ha. Ha, beusaban jroh lah ngon manusia kureueng-kureueng jih. Saban itu. Bisababi ibadatihim, dengan sebab ibadat mereka itu, fal yuwafiq, meunyoe peugerak nyan lagèe nyan, maka hendak jimuwafaqah. Wa alamatu dzalika ya'ridha ala nafsihi. Ini cara tes mah, beuuji, beucoba, beuuji, ya. Dan bermula tanda demikian, bahwa peudatang ia seorang di atas dirinya seorang, sendiri. Ipeudatang, mana icoba di atas diri jih. Annahu, bahwa sungguhnya seorang, jikalau ikalon oleh mereka itu manusia, ia iseubayang oleh mereka itu min haitsu la yarawnahu. Ha, pat ikalon daripada teumpat nyang kira hana ikalon oleh mereka itu manusia akan jih. Bal min wara'il hijab, tetapi di likot bintéh. Tapeureulèe meunoe. Geutanyoe takalon nyoe di likot bintéh sidroe teuh. Hana ieu di gob, tapi teupat geutanyoe di gob. Wa huwa fi dzalikal maudhi'i bi'ainihi, dan beurada ia seorang pada tempat, pada demikian tempat, ya ini sendirinya. Nyan sidroe di likot bintéh nyan. Hana ieu gob buet tu. Sijak keunoe dayah. Idéh duek droe. Di bak posko, hana soe kalon pih idéh. Ureueng beudôh jidék ka seumayang kalon, teupeubuet ureueng dayah duek seumayang. Hal kanat nafsu tashu bisalah? Adakah nalah jiwa jih itu meredai dengan seumayang? Peue nyan item peubuet di seumayang. Lantaran gob seumayang jih hana. Wa hum la yarawnahu, padahai mereka itu hana ikalon akan nyan seumayang. Gob ka di droe, hana, gob ka dua puluh droe, seumayang keudroe, hana soe, hana peduli, hana ngieng até jih. Peue item seumayang. Fa in sakhat nafsuhu, meunyoe item di jiwa jih untuk seumayang, fal yusalli, maka hendak seumayang. Fa inna ba'isul haq, maka tukang bangkit jih itu kebenaran. Wa in kana dzalika yaqulu an nafsihi, dan dikarenalah demikian berat di ateueh diri jih, law ghaba an a'yunihim, jikalau hana ikalon jih watèe seumayang di manusia, falyatruk, maka itinggai. Karena bangkit jih adalah ria. Jadi meunoe ukuran. Watèe tapeubuet nyan pakon ka tapeubuet. Nyoe memang karena tanyoe hana igob na. Dalam arti ada hana ikalon tapeubuet nyan roh tatem tu, tatem peubuet. Nyan berarti pembangkit jih adalah agama. Cuma beupayah ieu lé gob watèe tapeubuet. Mai teupeu tanyoe na tapeu. Nyan pembangkit jih ria. Itu nan watèe. Di ukuran jih meunan tu. Meunyoe taseumayang nyan karena mangat ikalon lé gob bèk keu tanyoe beuo, nyan ria. Tapi taseumayang nyan bèk tarasa droe di dunia hana seumayang, tarasa droe tu ureueng beuo, nyan bit-bit. Tarasa keudroe tu. Tanyoe ureueng beuo gob jeuet nyoe. Maka taseumayang tu bèk beuo droe bak droe tu. Bèk beuo droe bak droe tu nyan bèk beuo. Nyoe bèk beuo droe bak droe nyan lidi. Tapi nyoe bèk beuo tanyoe ikut di gob, nyoe diri. Iya, jadi beuo nyan bak soe kira tanyoe beuo bak droe tu. Pandangan droe tu, keu beuo droe tu, watèe hana seumayang. Maka taseumayang tu bèk beuo droe tu, bak droe tu. Wa kadzalika yahdhurun nasu yaumal jumu'ah. Dan meunan cit kadang-kadang datang lé manusia bak uroe Jumat fil jami' masjid min isyadi salati, daripada rindu keu seumayang, ma la yahdhuru kulla yaumin, oleh barang nyang hana dihadir ia manusia akan nyan barang bak tiep-tiep uroe. Jadi, yahdhuru, hudur dalam batin manusia. Dihadir akan manusia keu fa'il ma. Ya, minan nisyad bayan mama. Dan kadang, dan seperti demikian, kadang-kadang dihadir akan manusia, terus hudur dalam batin manusia bak uroe Jumat di Masjid Jamek daripada kerinduan sembahyang oleh barang yang hana hudur ianya barang akan manusia bak tiep-tiep. Nah, mana jih? Geutanyoe uroe Jumat meutai galak tajak seumayang. Trok geutanyoe tajak seumayang bak uroe Jumat. Berarti beutôi uroe hana galak tajak seumayang. Beu seumayang uroe Jumat nyang rindu seumayang, nyang seumangat tajak seumayang, seumayang uroe Jumat, tajak seumayang. Seumayang biasa hana. Wa yumkinu an yakuna dzalika li hubbi hamdihim. Dan mungkin bahwa nalah demikian mangat jicinta puji mereka Ha, karena bahwa sungguh na demikian, karena cinta dipuji di mereka itu manusia. Sebab meunyoe uroe laén ka hana soe eu seumayang. Bahwa ada seumayang rumoh, rumoh bahwa seumayang, uroe Jumat sagai seumayang. Wa yumkinu an yakuna syai'un bisababi isyatihim cit, wa dzalika ghaflihim bisababi iqbalihim 'ala Allah Ta'ala. Dan mungkin oleh bahwa nalah nisyatnya seorang tersebut dengan sebab nisyat mereka itu manusia. Dan ka gadôh lalainya seorang dengan sebab diiqbal mereka itu manusia ateueh Allah Ta'ala. Lantaran rindu di gobnyan tanyoe hana. Uroe Jumat gob ka jak bak Jumat, tanyoe hana tajak bak Jumat. Jadi na cit rindu keudroe teuh. Lagèe bunoe jih mantong. Tajak bak Jumat dua boh. Meunyoe uroe Jumat tatem seumayang, nyang kon uroe Jumat hana tatem seumayang. Pakon? Sabab uroe Jumat takadai gob na ijak, tanyoe hana tajak kan, dua peue. Ataupun keu malèe teuh, nyang dua peue sagai. Gob na ijak, tanyoe hana tajak. Pakon? Nyoe kon karena tarasa droe teuh beu-o, maka bèk beu-o droe maka tajak. Ataupun tarasa droe teuh ikheun beu-o lé gob. Nyang keudua peue sagai. Sebab jih. Jadi, meunyoe apabila tajak nyan bèk tarasa droe teuh ureueng beu-o sehingga geutanyoe kureueng daripada gob, nyoe göt. Kan pandangan gob. Tapi meunyoe bèk ikheun beu-o lé gob, nyoe ria. Jadi, ureueng nyang bak hudur Jumat, nah, hadir, dia datang ke hudur Jumat. Yahduru insana yaumal jum'ati fil jami' minan nisyati salati awai bayan. Ma, ma la yahduruhu kulla yaumin. Ha, hadir troh lam até manusia watèe uroe Jumat di meuseujid jamek dong, daripada keurangguan, keurinduan untuk seumayang oleh barang nyang hana hadir akan dianya barang akannya manusia bak tiep-tiep uroe. Hana galak seumayang bak uroe nyang laén lagèe galak seumayang uroe Jumat. Nyang kemungkinan supaya mangat ikheun bèk ikheun beu-o lé gob ataupun mangat ikheun jeumot jih lé gob. Kemungkinan juga lantaran timoh rindu geutanyoe karena takalon seumangat that bak ureueng laén tu geujak bak Jumat. Di gob ka beuseumangat mandum, sidroe ku peue beu-o, sidroe ku malèe ngon Allah, malèe keudroe ku. Bèk malèe ngon manusia pih. Malèe keudroe ku, droe ku lagèe jeumot, lagèe binatang berarti. Saban lagèe sibén. Hana tajak Jumat keumaden. Barokon beu-o seumayang. Hana peue sabab hana ibandeng. Jadi makna jih ibadat tabandeng ngon gob bèk peuruh kheun. Bèk iyup geutanyoe ateueh gob, nyan gob. Tapi, taibadat tapeuleumah bak gob supaya mak bèk kheun geutanyoe ureueng beu-o, nyoe geukheun ri, nyan dua boh. Kiban? Ada boh banyak tadi. Bak Jumat wajéb, Pak. Nyan ka wajéb, sunat. Berarti nyan keukuran mantong, nyang bahwa nyan ria. Jadi, nyoe bak seumayang Jumat, bak seumayang kana patra likot, nyoe ria, bèk tinggai buet, tapi mujahadah, lagèe likot. Nyoe geupeugah contoh mantong. Geupeugah contoh mantong. Seumangat bak tajak bak Jumat, bak uroe Jumat, hana teuntèe ngon ria, hana teuntèe cit ngon ria mantong-mantong. Na cit ka ngon ria, na cit ngon ria. Ya. Lantaran tapandang droe teureundah ngon gob. I gob saban geutanyoe geubri raseuki Tuhan, i gob saban geutanyoe geubri hana cacat lé Tuhan, tanyoe saban gob hana cacat geubri Tuhan. Tapi pakon i gob item seumayang, tanyoe hana tem seumayang. Sehingga deungon buet takalon rindu manusia keunan, rindu geutanyoe untuk taibadat, untuk taikot awaknyan, na pasah. Tapeumangat. Mana manusia meulawan-lawan gob ngon gob. I gob ipeugot gob, tanyoe beudibèh gob lom tadi jeuet. Ha, nyan meunan babah. Nyan geuyue. Nyan keunoe cemburu. Wa qad yataharraku bidzalika ba'itsuddin, dan kadang-kadang dia bangkit dengan demikian oleh ba'ats agama, oleh pembangkit agama, wa yuqarinu nuz'un nafsi ila hubbil hamdi, dan dimuqaranah akannya seorang oleh mencabut jiwa kepada cinta manusia. Jadi, watèe ka troh nyan pembangkit agama, geutanyoe tausaha bèk na galak teukeujot lé manusia. Faman alima annal ghalib ala qalbi iradatuddin, fala yanbaghi an yatrukal amala bima yajidu minal hubbil hamdi. Maka kapan-kapan dapat diyakin lé seorang bahwa sungguh yang menguasai di hati-hati jih untuk iradah ke agama, Maka hana seupatôt bahwa tinggai akan buet deungon barang nyang pendapat nyang seura akan nyan barang deungon galak geupujoe. Nah. Dan kadang-kadang na cit, geutanyoe kalau ilom. Wa qad yataharraku ka keulhèe. Kadang-kadang ibangkét geutanyoe untuk tapeubuet nyan dibangkét agama, tapi na iduek cit galak keuduek, galak keu ria, galak keu lam bagoe dua boh menyambut nyan. Memang nyang pertama geutanyoe pi gob ibu ibadat geutanyoe hana pi malèe teukeudroe teuh, dan galak teuh cit mangat ikan lé gob. Ha, jadi keunan galak na meugeuleng keudeh ka. Nyang geupeugah bèk tatinggai ibadat, tapi tapeugadôh geutanyoe ata nyang galak ipujoe di gob mantong ilawan. Iya peugadôh adak ipujoe di. Ha, wa yadra'u bima yajidu min bil ma, bal yanbaghi an yarudda dzalika an nafsihi bil karahah wa yastaghillu bi ibadat, ibadat ju. Tapi keunan até beudeh, ibadat ju keudroe. Peugah ipujoe di gob nyan. Peugah sai-sai keunoe. Ya, kabeh. Wa kadzalika, dan seperti demikian, qad yabki jama'atun. Kadang-kadang iklik lé saboh jamaah, fayanzuru ilaihim, maka ikalon lé nyan seorang kepada mereka itu jemaah. Fayuhdiruhul buka'u, maka dihadirkannya seorang dalam sepi, khaufan minallahi ta'ala, karena ia kepada Allah, bukan karena ria. Nyoe meukelik, nyoe meu seumayang. Meu seumayang tahajud. Nyoe meukelik. Tiga watèe pidato dulu, kok bisa klik dulu. Pam, pum, pam, pum, klik. Kadang ni klik bibit sangat klik pura-pura. Iji mia itu droe keu Tuhan, kok kabeh klik kaya keu Tuhan, iji kaya cit. Klik tu iji. Iklik karena ya keu Tuhan, igok ka iklik, igok peugah ya, iji peugah hana. Teuma ya lam iji. Hati droe kabeh brat berdosa. Ha, jadi meunyoe bunoe kon han teuklik, inoe teuklik lantaran teuklik gob. Nyang klik karena klik gob pun kon mandum-mandum ria Allah. Ha. Walau sami'a dzalikal kalam wahdah lama baka. Lai kalau deungoe akan lagèe demikian haba sidroe gob, sidroe mantong, nyan teuma hana iklik, lantaran hana gob iklik. Ha, lami dupeue tan. Ini dupeue keu nyan. Mai gob watèe geupeugah haba, watèe geupeugah haba biasa kan, watèe peugah haba ceramah, penceramah, watèe geupeugah kitab Allah kan. Meunyoe sidroe deungoe, hana that meurasa lam até. Hana that meurasa lam até, ya, hana that meurasa lam até. Peugah mantong. Peue lagèe ayat sabi ni, bagi tiep beurangkat hana maté lah. Udép that maté that neraka, ya. La yamutu fiha wa la yahya. La yamutu fiha wa la yahya. Nyoe sidroe deungoe lagi. Tapi ban droe deungoe nyan kak keu ureueng. Pih-pih sampai tinggai putra keu nyan tu. Nyang baru tinggai keu na. Maté adeueb meuraka, maté ka ina udép kon. Pi brat. Peudeh, ini dirasakan, dirasakan lé até. Meuiklik tu. Nyoe sidroe hana teurasa lam até, malah teurasa gob ka meuiklik tu, maka teurasa lam até. Nyoe tengok leubeh-leubeh droe teuringoe hana teurasa, gob ka iklik, ka iklik, ya jih. Nyoe sidroe-sidroe tapi. Ha, tapi meuiklik karena ia teuikat, maté ha, udép ha ni na. Paki keuban, rakan, nyan dia bayangkan, klik. Ureueng tu, beh klik sampai. Jih, klik, jih. Jadi, baca Quran, kan kena nyang klik. Ladôm kan klik, mubai até lagèe bai até sie apa. Ini latih guk-guk klik ni. Mata kena main, memang latih ka. Kamu bai sie kangau. Beriman kan. Walau sami'a dzalikal kalama wahdah, meunyoe ikalon akan haba nyang lagèe nyan sidroe, hana iklik. Teuma lantaran ikalon di gob, ikalon di gob ka iklik, maka timoh até pakai iklik gob. Dah tu, oh, meunyoe ikhab brat that gob lam neraka, ya Allah, Tuhanku, teuklik tu jih karena ya Allah. Ha, nyang klik meu-klik karena klik gob, klik jih sebab ya Allah. Nyoe kari. Lakin buka an-nasi yu'asiru fi tarqiqil qalbi. Tetapi klik manusia nyoe nyang teupi beukah bak lipéh até jih. Ha, sehingga weueh jih, jih deungon sebab klik gob. Wa qad la yadurru buka. Dan kadang-kadang hantom troh jih, peue nyang deungoe han klik. Igob ka beh klik jih teukhém. Pui klik, klik, pui klik lah. Teukhém lah. Pui klik lah, pui klik lah, baru. Ha, fatabaka riya, fatabaka. Maka ipeuklik-klik droe, jih han klik, até jih han klik. Tapi ipeuklik-klik droe, keunan. Ikot klik ni. Igop kamoe dah. Nyan tabaka keu. Kan teuklik. Rata-rata riaan. Tiga-tiga mangat kadang tanyoe jih lagèe, tanyoe lagèe gob cit berarti na lipéh, ha. Wa taratan ma'as sidqi. Kadang-kadang beutôi peuklik-klik nyan, peuklik-klik droe cit li sidqi untuk benar, untuk karena perintah Allah ataupun karena bak insah di agama. Ya. Kan jadi watèe tapeuklik-klik droe, kadang tapeungeut droe kon. Na cit peuklik-klik droe karena ria, nyan peungeut droe kon. Berarti tapeuklik-klik droe mangat ipike lé gob geutanyoe teu, geutanyoe teuklik. Mangat na ipike lé gob geutanyoe teu, geutanyoe teuklik. Ya. Bèk ipike lé gob geutanyoe pakon han taklik. Ya. Tapi na cit ma'as sidqi. Yakhsya ala nafsi qasawatal qalbi, karena yo that di até diri yo ka keuhadeupan ka diklik, ya Allah, keu that dek lagoe. Iklik tu, iklik karena yo keu até droe. Teuklik gob, iklik jih, ipeuklik-klik droe. Takot meunyoe hana kupeuklik-klik droe ku nyoe. Ha? Droe singoh keu até laju, bah kupeuklik-klik deh. Jadi, iklik deh jih. Iklik. Keupeue untuk ilatih até mak biasa tu. Hana ikalon keu pandangan gob. Hana teuingat keu ikalon lé gob jiklik. Ha, jadi dua pue. Ya, tabaka nyan, tapeuklik-klik droe, karena mangat ikalon geutanyoe, geutanyoe taklik cit, bèk iklik lé gob geutanyoe han taklik. Nyan ria. Tapi, lantaran talatih até geutanyoe supaya bèk kreueh até lé, nyoe hana tapeuklik-klik droe, teuntu até kreueh ju dah, laju meutamah kreueh laju, maka tapeuklik-klik droe mangat leumbot até, mangat iklik, até iklik até geutanyoe lagèe iklik manusia laén. Nyan tabaka nyan li sidqi. Beutôi. Ha, berarti tiru gob ma'as sidqi. Ha. Karena khawatir di até-até jih akan kreueh até watèe iklik oleh mereka itu manusia dan hana mengalir mata jih. Gob ka beu iklik jih, i mata jih hana jih, beu jipeuklik di droe, fa tabaka takalufan, maka ipeuklik-klik droe untuk takaluf kepada até jih supaya bèk kah lagèe bangai bagi ka kreueh lagèe até gob, beuna kah lagèe até gob, bèk kreueh kah ngon gob. Ha. Jadi peuklik droe. Wa dzalika mahmudun. Peuklik-klik droe nyan termasuk mahmud, terpuji. Wa alamatu sidqi fi an ya'rida ala nafsihi cit annahu law sami'a bukahum min haitsu la yarawnahu hal kana yakhafu ala nafsil qasawah fatabaka am la. Fa in lam yajid dzalika inda taqdir iktifa an ayunihim fa innama khaufahu min an yuqala annahu qasil qalbi. Fa yanbaghi an yatarka tabaki. Dan tanda benar, tanda klik, entah tabaka nyan, peuklik-klik droe karena benar. Pi padanya klik tersebut, padanya tabki, benar padanya tabaki pada peuklik-klik droe, itu bahwa peudatang di ateueh diri nyan, tanyong bak diri droe. Hai, ikah kiban. Annahu, bahwa sungguhnya jiwa jih jikalau ideungoe akan klik mereka itu daripada teumpat kira-kira hana ikalon lé mereka itu akan jih. Jamaah di dalam meuseujid keudroe. Iji bak kuda ataupun inoe lam meuseujid tuha ataupun idéh-idéh keudroe. Beutôi mai-mai. Jingeuk tu ka abéh klik tu. Ideungoe ureueng pidato lam meuseujid ka abéh. Ideungoe ureueng baca ayat Quran ka abéh tu, ka abéh klik. Jih hana ikalon, jih hana ikalon lé gob. Gob hana ikalon jih. Nyan miseue lagèe nyan, diklik keu sit. Nyang keunoe ukuran. Nyoe hana ikalon lé gob, watèe ka kalon klik gob ikah. Gob hana ikalon ka klik. Diklik cit. Ka peuklik-klik droe keu cit. Ka tem peuklik-klik droe keu cit. Ya, am la, ada kelah ka tem. Ya, fa in lam yajid dzalika inda taqdiri fa'alihi, fa innama khaufu min an yuqala annahu qasil qalbi. Maka jika hana teudapat akan demikian, ya tabaka watèe takeukeudi meusom daripada pandangan manusia, maka bahwa sungguh ya jih peugah bunoe, ya jih geutakot bèk kreueh até, nyan seubeuna droe ka ya bèk kreueh até, peue cit ya bèk keu jih ureueng kreueh até. Bèk keu ni gob jih ureueng kreueh, ha. Jadi beda teungku. Tapeuklik-klik droe, ya teuh bèk sampai kreueh até geutanyoe. Ngon tapeuklik-klik droe, bèk sampai keu lé gob tanyoe ureueng kreueh, ha. Nyan bèk, oh, ya beda. Bacut di beda, kan? Tapeuklik-klik droe teuh, ya teuh bèk kreueh até tanyoe lé tuju, meunyoe hana taklik. Nyoe beutôi. Tapeuklik-klik droe teuh bèk kheun lé gob tanyoe ureueng kreueh até. Nyan salah. Jadi masalah bèk kreueh até cit. Tapi bèk kreueh até lam pandangan gob ngon kreueh até lam pandangan. Nyan ukuran. Fa yanbaghi an yatruka maka klik-klik até bèk kheun gob geutanyoe ureueng kreueh até, nyan berarti hai ju keudeh. Tapi meunyoe bèk klik-klik até lantaran ya di keudroe di geutanyoe bèk kreueh até, nyoe geuyue ikuti. Sabab klik aju untuk latih beuleumik até. Berarti beuleumik ngon sok-sok leumik. Ngon sok-sok leumik, ngon sok-sok leumik. Sok-sok leumik. Peudeuh leumik. Peudeuh leumik. Peuleumik untuk klik, peuleumik até ngon untuk klik. Bèk kheun lé gob tanyoe ureueng kreueh até mangat. Qala Luqmanu alaihi salam li ibnihi, kheun lé Luqman alaihi salam bagi aneuk gobnyan, "La turin nasa annaka takhsyallah." Bèk gapeudeuh bak manusia bahwa sunggoh gata ya Allah. Liyukrimuka, untuk dipeumulia oleh mereka itu akan gata, wa qalbuka fajirun, padahai até gata pasék. Bèk sagai-sagai kapeudeuh droe keu Allah Taala untuk dipeumulia lé gob. Nyang ubé buet meunyoe tapeudeuh ya Allah untuk mai peulai gob, nyan geutanyoe até ka pasék. Wa kadzalika shihah wa tanafus wal anin indal Qur'an. Dan demikian pula dempikan dan tarék nafah dan meuheuek-heuek indal Qur'ani, watèe teungoh Qur'an, awi dzikri ataupun teungoh zikir, au ba'di majaril ahwali ataupun sebahagian berjalan hal. Nyoe ka keudeh likot lom, keudeh likot lom. Kali nasihat Luqman. Dia masalah klik, masalah beuklik-klik droe, masalah seumayang. Nyoe masalah sihah. Zakah, zakah dempik. Histeris. Ka. Tarék nafah. Tarék nafah dari luar. Anin, aduh. Tapi tadeungoe Quran ke bunoe peugah. Khusyuk di Quran. Awi zikir. Ataupun watèe tadeungoe zikir. Au ba'di majaril ahwali, ataupun sebahagian berlaku hal-hal. Watèe na keujadian, gempa ka, bôh barangkapeue hal nyang laén. Taratan, satu kali, takunu minas sidqi, na cit daripada yang benar. Wal hazni, gundah, wal khaufi, teumakot, nadmi, penyesalan, ta'assuf, penyesalan cit. Meunyoe nadam, nyan penyesalan umum. Sesal lantaran meureumpok akibat brok, sesal lantaran han teurumpok atra nyang göt. Nyan nadam. Meunyoe ta'assuf, nyoe sesalan, sesal tanyoe han teurumpok atra nyang göt. Jadi, leubeh luwah nadam. Han dapeue, jok meugeuntoh riba. Nyan nadam keuh, nyan ta'assuf keuh, nyan nadam. Han dapeue. Han dapeue, han tajak u laôt tanyoe. Ikot ka rungkot teungoh hana. Nyan nadam jih takheun, ta'assuf jih takheun. Ini makna khusus jih ta'assuf. Ta'assuf adalah, yang dipeugah itu, no, peue makna ta'assuf tanyoe peugah? Oke. Oke, dia dong. Ta'assuf ala ma fata minal khairi. Ni nadam peugah. Di ateueh luput, di ateueh barang nyang luput daripada kebaikan. Penyesalan di ateueh luput, itu ta'assuf. Ha, nadam sikit. Han teurumpok kebaikan. Jadi, watèe tadeungoe Quran, teulah geutanyoe han teurumpok, hana teurumpok kebaikan, tadeungoe keujadian. Meuteudingoe saboh-saboh keujadian, oh man, hana rôh tanyoe, meunyoe rôh tanyoe kan. Nah, nyang ka jroh, ka teurumpok jroh. Nyan ta'assuf. Nadam, oh man, sakira na rôh, sakira peutih apa-apa, ka hana binasa ka. Nyan nadam, nadam leubeh dua. Jadi nyan nadam jeuet, ta'assuf jeuet. Jadi nyan keuh, watèe na teublaku saboh-saboh keujadian, gundah geutanyoe, teumakot, peunyesalan, nyoe jih mandum. Nyan na peurokon. Na karena penyesalan, na. Berarti mengeluh tanyoe, mengeluh tanyoe, dan tarék nafah geutanyoe, dan deumpék geutanyoe, watèe beurlaku kejadian, Na karena memang benar, memang gundah, memang karena teumakot atau penyesalan. Lantaran hana teurumpok kebaikan ataupun hana teuhindar daripada keburukan. Meunyoe sesal apa tu? Sesal nyang kita tu. Sesal ku hana. Sesal hana rumpok cucu, kena tu hana rumpok cucu. Nyan hana tamong ta'assuf, hana tamong nadam, itu nadam, ya. Nadam itu kan ta'assuf itu kan. Lawan ta'assuf. Lawan ta'assuf. Waboh. Hana meurumpok kebaikan, luput kebaikan dengan meurumpok keburukan. Nah, waboh, nyan nadam. Watèe meurumpok keburukan tu nadam jih. Nah, ta'assuf meurumpok kebaikan. Nyan lawan daripada nadam ta'assuf na saboh. Jadi, sebenarnya kon hana kheun sesal, hana kheun sesal, kon sesal. Hana teurumpok ceumeucue. Nyan hazan geuh, gundah, ha? Nyan ureueng gundah geuh. Dia tak gundah. Gundah jih cit, gundah geuh cit. Sifeuet geuh cit gundah. Gundah daripada meurumpok keburukan. Gundah daripada tinggai kebaikan, kan? Atau mandum-mandum nyan, bro. La tahzan. Gundah. Gundah, nanti. La tahzan dia. Ya, soalnya la tay'asa. Bèk putus asa. Hazan mana jih. Bèk gata duga nyan hana meurumpok kebaikan. Innallaha ma'ana. Kiban? Hazan lagi, gundah lagi. Ngon urusan akhirat, ngon urusan akhirat, geuyue hazan kan, geuyue khauf, geuyue hazan. Ngon urusan akhirat. Jadi na cit mengeluh itu karena benar-benar gundah, benar-benar teumakot keu Allah, benar-benar penyesalan tu hana teurumpok kebaikan, penyesalan hana karena rhot dalam kesalahan ataupun hana teurumpok kebaikan. Wa taratan, dan sekali-kali, takunu li musyahadati hazna ghairihi wa qasawati qalbihi. Dan kadang-kadang na lah ianya gundah tersebut li musyahadati karena dikalon lé seorang akan hazan gob dan prihatin droe. Fayatakallafat tanafas, maka ipeubrat-brat droe untuk tarék nafas, wal anin, dan ipeubrat-brat droe untuk meu-eu. Wa yatahazanuna, ipeugundah-gundah droe. Wa zalika mahmudun jih. Nah. Kadang-kadang memang gundah droe nyan sigoe na peue-peue. Nah. Oh, nyan kadang-kadang gundah teuh hana, deungon sapeue hana, weueh teuh hana, saban cit lagèe gob deungoe Quran, lagèe tadeungoe peue laén, meunan tadeungoe Quran. Watèe lagèe tadeungoe peue laén, meunan tadeungoe zikir. Watèe tadeungoe peue laén, meunan tadeungoe kejadian-kejadian tersebut. Tapi takalon di gob ka abéh gundah dum. Geutanyoe that keu até teuh. Tapeugundah-gundah teuh droe teuh. Tapeutakaloh droe teuh, takheun. Ha, tatrek nafah droe jilang. Ya, supaya bèk limoh até geutanyoe. Supaya mangat limoh até geutanyoe, beulimoh lagèe até gob, beuitem lagèe nyan meungoh-ngoh keudroe. Nyan jeuet cit. Tapi wa qad taqtari'u bihi raghbatu fi lilladzi ala annahu kasirul hazni. Ya'rifa dzalika, liyu'rafa dzalika. Ya, dan kadang-kadang menyertai dengan niatnya tanafus tersebut ataupun siha tersebut, depikan tersebut, oleh galak padanya peugah-peugah lagèe nyan untuk menunjuki jih di ateueh bahwa sungguh jih lé gundah ngon teupeu di gob, geutanyoe lé gundah cit, liyu'rafu dzalika, supaya kenal orang kanan dengan demikian bagi. Peudeuh keu gob jih. Adakala biet-biet na memang sifeuet nyan bak tanyoe, adakala hana troh tapi tapaksa-paksakan supaya mangat troh lantaran tagak sifeuet nyan göt, nyan mandum-mandum göt. Nyang bèk tapeugah tanyoe, tapeudeuh-deuh mangat keu tanyoe lé gob, mangat keu tanyoe, mangat pujoe tanyoe lé gob, mangat tanyoe keu ureueng lé gundah cit, nyan bèk. Fa in tajarradat hadhihi da'iyah fa hiya riya. Maka jika semata-mata ini da'iyah untuk jiteupeue lé gob geutanyoe, untuk mangat jiteupeue lé gob geutanyoe ureueng lé gundah, untuk peuleumah bak gob geutanyoe ureueng gundah, nyan keuh semata-mata riya. Wa idza iqtaranat bi da'iyatil hazni fa in abaha lam yaqbulha wa karaha salima bukahu wa tabakihi. Wa in qabila dzalika wa rakana ilaihi biqalbihi habata ajruhu wa dha'a sa'yuhu wa ta'arrada li sukhtillahi bihi. Wa qad yakunu aslul anin anil hazan, walakin yamudduhu wa yazidu fi raf'i sauti, fatilka ziyadah riya'un. Wa huwa mahdhurun li'annaha fi hukmil ibtida' bi mujarrad riya'. Maka jika tajarrudlah ini da'iyah, maka itu riya. Dan jika menyertai ianya da'iyah dengan da'iyah kegundahan. Ya. Gundah droe teupina cit. Dan galak teubi teupeu lé gob nyang gundah. Ya. Nyan beutafsir. Kiban beutafsir. Fa in abaha, meunyoe ilawan atra nyan, dienggan akan dianya da'iyah peue. Nyang yah riya bunoe likot. Droe sidroe gundah kaya, peue teupeu gundah di gob, hana teupeu gundah, gundah keusit. Walam yaqbulha, hana iteurimong da'iyah peuleumah bak gob nyan. Dan ibenci nyan salima buka'uhu. Niscaya seujahteralah oleh klik jih, wa tabakihi, dan oleh peuklik-klik droe jih. Ha. Bunoe peugah kana dua boh. Untuk talatih até teuh. Untuk talatih até teuh, supaya mangat leumoh. Untuk mangat teupeu lé gob. Geutanyoe ureueng leumoh até, mangat ikheun lé gob, geutanyoe bak ipujoe lé gob, geutanyoe ureueng leumoh, ha. Nyan riya, nyan meunyoe seumata-mata lagèe nyan. Tapi, até droe memang gundah cit. Dan na heuet teubi teupeu geutanyoe lé gob, ureueng nyang gundah. Nyan nyang beutafsir. Nyoe tabiarkan heuet bri teupeu lé gob geutanyoe ureueng nyang gundah, nyoe hana seulamat. Tapi meunyoe hana tabiarkan, tatulak aju, nyan peue sika peuria-peuria, itu sika gundah. Keupeue ka peugah, keupeue bri teupeu lé gob. Di sifeuet riya bunoe, troh riya bunoe, nyoe taba, jadi tatulak, tamujahadah, talawan. Nyan seulamat klik geutanyoe dan peuklik-klik droe geutanyoe. Tapi meunyoe tateurimong demikian, teunang até, teuseunang, teubuat teupeu lé gob lom nyan hari. Nyan habita jroh sikureueng-kureueng. Kureueng pahala gundah bunoe. Wa dha'a sa'yuh, dan sia-sialah usaha jih. Dan kadang-kadang ta'arrudu li sukhtillahi bihi, jeuet keu beungéh Allah. Sabab riya nyan teuseurah bak Allah. Peue ék geupeukureueng pahala, peue ék peuhana pahala, tapi geutamah dosa tu. Jadi lhèe boh tingkat nyan. Habata ajruh, kureueng pahala mantong. Tapi pahala mantong, mantong geubri pahala. Pahala klik mantong geubri mantong, tapi kureueng. Nyan meunyoe ka hana talawan riya. Wa dha'a sa'yuh. Gadôh usaha, nyan pahala-pahala klik na. Tapi hana dosa riya. Dan mendatangkan bagi beungéh Allah. Meunyoe keudeh ka troh dosa, ha, ka troh dosa riya. Ha, jadi jeuet lhèe boh kan. Jeuet geupeukureueng pahala, jeuet nyang hana pahala, jeuet nyang tamah dosa lom. Nyan meunurot keukuatan, keukuatan tatulak ngon hana tatulak. Keukuatan rukon até tanyoe deungon hana rukon até tanyoe keupada bisikan riya. Wa qad yakunu aslul anin anil huzni. Dan kadang-kadang na lah diri meungeut itu daripada gundah, walakin yamudduhu, tetapi peutamah bacut. Meuheuet di kana. Mama kadang tanyoe ureueng leumoh até tamah tangen. Wa yazidu fi raf'i sauti. Ya, beuna biasa. Ini beuna tapi nonton na ureueng. Tamah lom. Gundah droe di kana, meuheuet di bacut. Tapi lantaran na ureueng reng, rayeuk tangen. Macam tu gede tu. Fatilka ziyadah riya, ya. Riya adalah nyang tamah bunoe. Wa huwa mahdhurun, nyan ka hareuem. Li'anna fi hukmil ibtida' bi mujarrad riya, karena ziyadah riya adalah hukum permulaan semata-mata riya. Jadi tamah riya kira permulaan riya. Wa qad yuhayyiju minal khaufi ma la yamlikul abdu ma'ahu nafsah. Walakin yasbiru khatiru riya, fayaqbuluhu, fayad'u ila ziyadati tahsinin li sauti, aw raf'in lahu, aw hafdi dam'ah alal wajhi, hatta tabsura ba'da an ittasalat bi khasyatillahi ta'ala. Walakin yahfidu asra alal wajhi, li ajli riya. Le that na meuteumah. Dan maka kadang-kadang yuhayyiju, peukuat daripada teumakot oleh barang. Yuhayyiju minal khaufi, keubayan mama, peujagot oleh barang nyang hana miliki lé hamba besertanya barang akan diri jih daripada teumakot. Kadang-kadang ka brat, ka beugojaklah teumakot. Ya. Maka kadang-kadang bergejolak lah keumakot sehingga hai terkuasai diri. Ya. Na cit. Dan tetapi, idahulu ia akan teumakot tuboh oleh gula saria. Fayaqbiluhu, maka iteurimong ia seurakannya gula saria. Fayad'u ila ziyadati tahzinan. Maka iseru kepada tamah bak peungundah droe, baik beugi su ataupun diangkat beugi nyasu. Meunyoe itamah beugi su, beureukoh hana meusu teuh. Watée gundah hana meusu, tanafus mantong, tanafah mantong. Hana teubiet su. Itamah lé sabqu ria bunoe, lé khatir ria kepada tamah su. Nyan itamah keu meusu. Oh, rafa lahu, meunyoe bunoe gundah droe tanyoe biasa meusu bacut. Tapi hana khatir ria. Dipeurayeuk lam su. Au hafdah dam'ah alal wajhi. Atau dipeulara ie mata nyang ili. Ha, hana sampoe, di ateueh muka, supaya ikalon lé ureueng. Watée ili ie mata nyan muka. Ka, ha. Sudah ili ie mata karena ya ka Allah. Rôh bunoe ie mata karena ya ka Allah. Tapi bak meunan kali bak mata, mangat ilée ureueng jih ureueng klik. Ada paloe gitu. Ada pusing ni. Jadi yang pertama ilée memang hai takuasai di roh diklik tu. Ataupun roh meutarék nafah, nyan hai takuasai. Tapi lantaran na gula saria, tatamah bacut. Meutarék nafah nyan tinggai ka peuteubiet su. Nyan ziyadah di sautin tu. Ta'zin bisa dia bisa, bunoe tanafus tu. Tapi lantaran na khatiru riya, itamah kepada di sautin. Ataupun itamah rafa bagi sauti, nyan bak surat. Yang dimiliki hai dikuasai bunoe meujeritan, terjerit keudroe, meujerit keudroe. Tapi lantaran bak jih na kontara riya, ipeurayeuk jeritan, nyan itamah bagi suara. Ataupun ilée mata keudroe, ilée mata keudroe lantaran ya keu Allah bunoe, watée baca ayat Quran, ya. Dibiarkan ie mata nyan mamnai keudeh-keudeh, mangat ikalon lé gob jih ureueng klik. Nyan tambahan nyan mandum jih keu ria. Saban di huköm nyan kadzalika. Mufakat, ha? Wa kadzalika kasma'u dzikra. Dan meunan cit kadang-kadang ideungoe akan zikir. Fatad'afu quwahu, maka leumoh lé keukuatan jih minal khaufi karena teumakot. Fayaskutu, maka reubah. Tsumma yastahi ay yuqala lahu annahu sakata min ghairi zawali aqlin wa halati syiddatin, fayadhaku wa yatawajadu takallufan. Liyara annahu sakata likauni mughsyan alaihi. Dan seperti demikian kadang-kadang ideungoe lé seorang akan zikir. Ideungoe zikir, maka leumohlah oleh kekuatannya daripada teumakot, maka reubah. Reubah karena teumakot, reubah ateueh bumoe. Kemudian, gimana? Tuh? Zikir peringatan, ibi peringatan lé gob. Ibi wa'du bak zikir. Ideungoe peringatan ureueng, brat that geupeugah mungken. Ya, ika. Ya, reubah. Tsumma yastahi, kemudian malée jih. Peue akan peue malée akan bahwa keudeh gob beugeuji bahwa sungguh jih reubah min ghairi zawalil aqli wa halati syiddatin. Reubah daripada kon karena teumakot dibunoe, karena gadôh ingatan dan keadaan bersengatan. Takot ikira ipeurubah-peurubah droe. Ban reubah, malée takot ikira jih peurubah-peurubah droe teudeungoe zikir. Mak ipujoe di gob. Fayadhaku. Maka ibeudôh laju, wa yatawajadu, ya ipeugét-gét droe, takallufan. Karena ipeubrat secara memberat-beratkan diri, supaya ikalon, yadhaku ikheun gudé-gudé, wa tawajadu, wa tawajadu nyan tawajud. Bukan tawajud. Tawajud lagée ureueng peue, lagée ureueng cok, ha? Ipeucok-cok droe, takallufan, ipeucok-cok droe untuk kaloh. Supaya kalon gob bahwa sungguh gob jih karena reubah karena mumang. Karena mughsyan alaihi. Ha, wa qad kana ibtida'us saqti anis sidqi. Dan sungguh na lah permulaan reubah memang daripada benar karena yo. Wa qad yazulu aqluh, dan kadang-kadang gadôh akai. Fa yasqutu, maka reubah jih. Walakin yafiqu sari'an, dan tetapi puléh dengan cara cepat. Fatajazza'a nafsahu, maka ipeukeujeuet-keujeuet diri droe akan bahwa dikatakan hal jih ghairu sabitah, tidak stabil. Wa innama hiya kabarqin khatifin, dan hanya-hanya dianya itu lagée sikilat terbang. Fa yastadimu dha'fah, maka itu kekal akan dha'fah nyan, wa raqsu, dan raqsu menari-nari, ya, ureuëng pungo. Liyara dawamaha, supaya kalian lé gob akan berkekalan hal jih. Ilée sigoe memang reubah karena yo teuh. Tapi gadôh laju yo nyan hana yo lé. Nyoe tapeubalek-balek droe, tapura-pura seolah-olah geutanyoe reubah karena zuk. Ha, tapeuzuk-zuk droe lah, tapeuzuk-zuk, tapeutawajud-tawajud droe. Ha, tapeuzuk-zuk droe teuh, tapeuzuk-zuk droe. Memang hana zuk. Reubah karena yo, beutôi-beutôi karena yo, tapi hana trok bak zuk. Mana hana trok bak zuk, han pura kheun, han sampai pingsan teuh. Han sampai, bék ikalon lé gob reubah hana ureuëng pingsan, peurubah-peurubah droe. Peurubah hana pingsan, tu peurubah-peurubah droe, pingsan-pingsan droe. Supaya meuikira gob reubah karena pingsan. Ka saboh. Atau memang si reubah teuh dan gadôh akai teuh, zuk na zuk. Na meurasa zuk. Tapi nyang gadôh, cit gadôh zuk nyan. Watée ka gadôh zuk nyan, ipeuzuk-zuk silom mantong. Ha, ipeutamah lom. Supaya meuikheun lé gob, di jih zuk ka sabit, ya kan? Supaya ikheun bagi jih halatu ghairu sabit, hana, keadaan jih hana sabit. Memang nyoe ureuëng zuk. Nyoe hana teunang. Ureuëng gohlom teuh, ureuëng teunang lam raya keu Tuhan. Ha. Jadi dua boh hal. Nyang pertama, reubah karena teumakot, memang cit karena teumakot, tapi takot yo ikheun lé gob jih hana trok bak tingkat zuk, ipeurubah-peurubah droe jih, maka ipeuzuk-zuk droe sehingga zuk nyan adalah atra palsu. Atau memang reubah gadôh akai, watée reubah gadôh akai. Dan tetapi siat sagai. Siat jalan. Ha. Gundah jih. Nyoe kheun antara gadôh siat, maka gundahlah oleh nafsu jih, oleh bahwa ikheun lé jih sigoe, hal jih hana teutap, mana jih, kata kita hana teutap lah. Mana teutap, berarti ureuëng zuk siat, siat sagai zuk jih. Kok ikheun meunan lé gob. Berarti. Ha, sabab siat sagai gadôh. Maka ipeukekal keu zakah jih, kekal keu bola-balek jih, wa raqsu dan meunari jih, ipeuteuléh-teuléh droe, supaya i gob zuk jih zuk nyang sabit, nyang sabitah, maka ikheun lé gob, zuk jih. Jadi dalam arti na zuk-zuk hakikat cit. Tapi na nyang ria cit. Batamah di ateueh biasa. Na nyang reubah karena hana zuk, karena teumakot. Peudeuh zuk. Jadi zuk nyan saboh keupujian bagi ureuëng tarekat. Teupuji. Maka peudeuh-deuh jih. Malah pagi zuk tan sapeue hana, ipeunari-nari jih droe, ipeugah nari ureuëng sufi, nyan ka parah lom. Ipeunari, kok teuga ipeunari. Jadi nyang geupeugah nari sufi nyoe, nari hana keuka, hana peue? Hana sadar, nari raqsu hana sadar. Hana keusadaran, kon deungon sadar. Jadi gerak. Inoe ipeugah tarian, tarian sufi, bukan, nah, bukan raqsu, bukan nari ureuëng sufi, tapi tarian ureuëng sufi. Maka di ateueh nyoe ju. Di ateueh ria nyan. Meukekal zuk mantong pih jikeuria kan. Dah peutrép baju dah jikeuria je. Wa kadzalika qad yafiqu ba'da dha'fi, walakin yazulu dha'fuhu sari'an. Dan meunan cit puléh jih watée lheueh leumoh. Dan tetapi gadôh leumoh secara cepat. Fayaz'amu, maka gundah bahwa ikatan jih lam takun ghasyiyatuhu sahihah. Nyang hana beukôi ghasyiyah jih, hilang jih nyan itu yang benar. Tidak adalah ghasyiyah jih benar, nyan ghasyiyah palsu. Apa siat sagai. Walau kana ladama dha'fuhu, meunyoe khasyiah beuna-beuna, meunyoe gadôh akai beuna-beuna, teungku trép dimoh. Nyoe tiak lagèe kaji 40 lom. Jadi, peutrép dimoh, fayastadumu idza dha'fihi, maka ipeukekalkan lahé dimoh. Padahai lahé dimoh, jak nyoe. Dimoh that, dimoh that. Oh, berarti teuga that khasyiah jih. Wal anin. Dan fayabki, bu. Fayattaki ala ghairi, maka meureumpok ateueh gob, palsu, meunumpang ateueh orang lain. Kamat keusiat, kamat keusiat. Liyara annahu yadh'afu anil qiyam, payah mak ikalon lé gob jih hai beu. Wa yatamayadu fi ajzihi, dan meulonak-lonak, bu. Melengkak-lengkok pada berjalan, wa yaqrubul khata, dan hampir-hampir, dan dekat-dekat langkah, wa yuqaribul khata itu, cek, cek, ya, dekat-dekat langkah kan, liyadhhara annahu dhaifun, supaya mangat deuh jih leumoh, an sanatil masyi, daripada jalan. Jadi trok bak jak, ipeugah, fa hadhihi kullu makaidi syaitan. Nyoe mandum adalah tipu daya syaitan, wa dha'atin nafsi. Wa nazaghatin nafsi, dan adalah heuet nafsu. Fa idza khatarat fa ilajuha ay yatadzakkara anna nasa law arifu nifaqahu fil batin wa tala'u ala dhamirihi lamaqatuhu. Jadi ubat jih, meunyoe ka teugoreh lam até lagèe nyan, maka cara peuubat jih, jiingat ju bahwa sungguh manusia jikalau jiteupeue oleh manusia mandum nifak, nifak jih. Nyoe ureueng nyoe meunyoe jiteupeue nifak jih lam pruet, dan jiteupeue di ateueh rahsia jih lam até, mandum jiteunak jih. Lamaqatuhu. Dipu thom-thom, nyang jiteupeue jiteunak mandum. Wa annallaha muttali'un, Allah geuteupeue ala dhamirihi, di ateueh ata ithom lé jih. Wa huwa ma lahu asyaddu maqatan, sedangkan bagi Allah itu lebih berat durhaka. Sebagaimana riwayatkan daripada Dzinun rahimahullah taala, annahu qama wa naqa, bahwa sungguh geujak gobnyan dan goyang. Faqama ma'ahu syaikhun akhar, ra'a fi asra takallu. Maka berdiri bersama gobnyan oleh syekh sidroe teuk. Ra'a fi, nyang kalon lé gobnyan pada syekh tersebut akan beukasan peutakalluf. Faqala, maka kheun, "Ya syekh, alladzi yaraka hina taqum?" Hina taquma. Hai syekh, jaga ulèhmu, ingat ulèhmu akan alladzi nyang kalon, ya alladzi akan gata watèe gata beudôh bunoe. Fajalasa syaikhu, maka geuduek lé syekh, wa kullu dzalik min amalil munafiqin, dan beuna titip demikian itu daripada amalan munafik. Jadi, Dzinun nyan kon ureueng keuramat. Geubeudôh gobnyan geudong. Wa dhaqa, teusungkur di muka geuh. Leubah geuh. Geubeudôh sidroe teuk ureueng cèk, ureueng tuha laén. Geukalon ureueng nyan tabacut. Geupeunanang, geupeujeuet-jeuet. Geupeujeuet-jeuet beudôh, geupeujeuet-jeuet reubah nyan. Watèe geuneuk beudôh, geuneuk peureubah-reubah droe kheun, "Hai, na ureueng kalon droeneuh watèe tabeudôh bunoe." Bang, lam majlis pengajian tu, di 100 droe ureueng reubah. Lam pengajian tu. Tapi mungkin. Mana yang berubah betul-betul? Yang berubah-ubah. Ya syekhi, alladzi yaraka hina taqumu. Alladzi itu jaga ulèhmu, ingat ulèhmu, kan alladzi ya, kalau kata, baik kata, baik beudôh-beudôh aju, na ureueng kalon watèe tabeudôh tu. Jadi, nak peubeudôh, nak peurubah droe sikit, ya. Nyan amalul mungkin. Meunyoe Dzinun nyan lé ureueng meuninggai lam majlis gobnyan. Nah, jadi tanyong jinoe, soe tanyong, na cerita, tapi han lupa deh. Pakon jameun ureueng naseuhat, nah. Watèe naseuhat lé ureueng naseuhat, ureueng lé sok, lé meuninggai dum. Beberapa jamaah siap berturut-turut orang meuninggai. Watèe geubi wa'du, geubi mau'izah, meuninggai dum. Inoe, hana ureueng gét mang deh, udah tapi nasihat. Kau ureueng maté, ureueng gét mang deh. Ada bah neraka bukan gét. Bah neraka bukan gét. Kami. Nyoe uroe jih, niet ureueng bi naseuhat, deuh ureueng deungoe. Tanyoe deuh ureueng deungoe. Deuh ureueng peugah, niet ureueng bi naseuhat, niet ureueng deungoe. Uroe jih ureueng peugah mandum. Uroe jih niet ureueng peugah, deuh ureueng deungoe. Jinoe, deuh ureueng peugah, ka niet ureueng deungoe. Jadi peugah mandum. Teungku nyoe ka jeuet bak dah, ureueng nyoe, oh, tajak ureueng dakwah, dakwah laju, dakwah laju. Penting dakwah, deungoe dakwah kon. Meunyoe uroe jih, Peue ureuëng jaga peugoe ureuëng teungeut. Meunyoe jinoe ureuëng teungeut peugoe ureuëng maté. Ureuëng teungeut iktibar lagée ureuëng maté, ureuëng peugah lagée ureuëng teungeut. Jadi, وقد جاء في الخبر.